Anyang laki din! Lakay, agring kang. Lakang. Kanya pala yung tiulas. Mangliliang kan. Bumangon kan, tamapantan makipalani. Tataya dya kasal da ibili na kin Oscar. Katuan, itatirugi na. Ala, bumangon kan. Alas 4 pa lang, mapanakan. Nakasapsapa bitin, nagdagiti ang kasal. Apa nindang kaya? Umatindarak laang takalugaran tayo di agkasar. Nukas takas kasalan, nakalalis to ka nga mapan. Nana Merced, umay ka na, aldawan. Umay na kong dagasal. Kano jak pa'y nakaligaws? Naskin amasapa ta, tapno adda pagtugawan ta. Apay, makisala ka aya. Pagtugawan ta ijay kusina. Umay kan, uray saan kan anagdigos. Apay, angutan da ka aya. Mala, mabitla nga raw, tagdiram usa. Ay na, nagsapat ang amin amapan, isuan na sipnget pa'y, awan pa'y pagluganan ta tricycle. Jay kumatricycle nila kay ko, ngam nakaturog pa'y mangamin nila kay ko nana, masadot abumangon. Ay na, datan sa mga may ti kasapaan. Oo, di may mayat. Na, nagdakil mo tunday tahambag mau. Ado ti karga na asup-supot da ito eh. Ha? An-anwaw. Kat, pangisuputak ay itiyawid ko. Anya? Agyawid ka? Nakalistan dito dagiti iyawid ko. Iso anasken ang masapat na nana. Evelyn, adda kami. Wan nga rod manang. Nagsapa kami nga imay. Nagdigusak pa'y laang. Oh, parpartsyanda ka din jay baka. Ay, wan amanang. Madama ijay likod. Sige, tama panak ijay. Agdigos kan, kat ag-make up ka na laing ah. Hindi tayo alamidin dito yung pagpalchan. Umay kubuyaan ati pa nagpartida. Si kapay asali dito eh. Ay nanakay, isinamon ay talo ako kudi baboy kay suputan. Tila ibagbagam nga. Wan, saan da amadlaw daytan? May salayangan ako kung tinabati. Wanan, aramidam kidin, tapno addan iyawid da. Ay asis, ang kalang nga mabain. Aramidam muno ijay kasalas amaturog inton rabi. Ado tilamok ijay, sapay nagdadakkel da. Apay, anyater aramidom dita kasabaan, takanayon kamot amapan dita si Kanora. Ay, ikuha na, mapanakla umis isbo. Adda ay apag-isbuan dita. Kat, anyangay, ibirok-birok tanagado ti bisita. Kababain ti umunag dita balay da Evelyn. Kastagayam. Nagado a bisita niya. Ungarog. Mangantayo ka nun tun madamdama. Ay, nasaya at magtanay, mabisina kaun. Ay na, nagmayat ti makipalanit anya, nana. Ay, itaaklaan ngay matindar iti kasar dito'y lugar tayaw. Takabagyak nga may ni Evelyn. Kabagyam aya? Katuan. Nanay, may samagayam nila kay mo kadagiti para luto ijay likaw. Ay, una na. Sabagay, damag ko kat basta adda kasaran ditaw. Kanayon ang maimbitaran nila kay mo nga aglutaw.
Nalpas mo't laang ti seremonya iti kasar dita simbaan, anti. Ay, wen nga raw. Adulat ta talaga ti tao, uray dita simbaan. Kasano, kat adumat namin ti kabagyan nila kay ko nga imay. Uray dito unag ti balayaw, kat ado ti tao. Ne, apay nga nakasaka-saka kayo matan, anti. Kat naglami is ti semento. Yung batik di tarwar di chinilas ka. Taplosan amarugitan dito yung unag ti balayaw. Ay, sapay ka tiles. Oo na yan, anti, si ka talaga. Sigay, ibatikan di tao. Tamapanak man tubulong di ta kusina. Amang isagana iti panganan dagiti bisita. Adda ka man nandito'y kusina, Nora. Kat, sa dino kumangay ti sabali ang papanak nana. Mala, tulungan nak nga raw amang isagana da ito lamisaan a panganan dagiti bisita. Ayun day talagayam. Dagito'y napipintas a pinggan kan malukong ti usaranda. Wow! Nagpintasan dagito'y apanganan? Pangbaknang Ay, nangina dagita. Isungaan na dama, tapno saan ka makabuaw. Nabilang nga ta amin dagito'y nana. Lakit di Anya man yung tinapan mo inlimyang dita kasabaan. Adayang mo. Itay pa'y amadmadlaw kung kalasubli ka dita kasabaan kahit. Adanapan ko indulin a plato kan tinidor. Anya? Di ka lamabain sa kanola? Kurso na gayam di kutsara akas labalitok. Diyay mo't baso akas lasaan amabuong. Pangbak ng style na sikang. Mangibabay ka na talaga. Agawid ka. Apay pagawidin na. Kat umayak nga rin makipalanit. Awan da ito'y. San laang met ang makipalanit ti umay mo alamidin. Umay kamit agali at kayat mo nga alain. Es! Ayan na nga ingatan. Diyak mat mabiro ka na. Anya ti berbero kanyo, anti. Itay kayo pa'y apusipos. Ay, jay tinilas ko nga raw. Awan matang. Kunakto, mat ngamin kada kayo nga nagyulatan. Awanan amangan na inalatan. Sapay ka barbaro day jay at tinilas ka. Dagi jay man ni ante. At day jay sirok titugaw. Aywan. Imbaglakit din tanda dita. Angang awan mo't jay makanigid, ante. Nagaduwa talaga ti tao bakay. Diyak mabilang ti kaaduda. Kasta talaga nito yung lugar mi lakay. Katni, sa nga gasot laang mati inimbitaran ta. Ang sangaribon sa amot din timay. Ay, kurang sapay kit din timakan. Ay kit kasapulan ngagpartimanen ano kasta. Wanin tapno awan timakuna dagiti kakabagyak. Anya timakunam. Kayat mo na mapantalukatan dagiti regalo anayted karata. Nukunam asa nga ribo dagiti imay abisita. Kayat namat nga ron asawan. Asa nga ribo mo't dagiti regalo ta. Deto'y kasabaan ti bagbagan ni Nora apag-is-isbuan na. Ay padasak man maut. Lingad nga agpaiso dito'y. Bunga ka diti sabaday jay nakasupaw. Ay ikita man. Na. Saan man? Kasla kukod. Kukod ti babaw. Talo a kukod ti babaw. Na,
Iyawid nga taninura dagitaw. Lakay, tulungan nakmatin mga wit ka dagito iyang wit da. Anya ngamin ay dagita tanagadumit. Para kada tayo dagitoy. Napunumit dito hambag mo adadakkel. Talaga akas to'y ti makipalanit. Nalanlanit pa dito sub-sub mo. Di mo pa'y pinunasan, bet. Madlaw da pa'y aya, kit amin tayo mo't. Nalanitan ti subsub na. Isu a pinaayaban kayo, auntie. Taado dagiti mapukpukaw agamit. Mapukpukaw? Anya dagita mapukpukaw? Kas kumadagiti nangina a plato, auntie. Dagiti nanganan ti bisita. Mapukpukaw ti 20. Ay sus, nagagaw. Tinidor, 15 mat ti mapukpukaw. Ay sus, di mo kunaan apat ti kutsara kat ada mapukpukaw. 15 mat laang a kutsara ti mapukpukaw, auntie. Ay unay mo't daytan. Kat ti dakas na, pati tugaw nga upat kat mapukpukaw. Na, asino nga itinangbag kat iti dayta upat atugaw. Ay, nagrigat a talaga ti agpakasar, auntie. Ay na, siyak tupay kat aging gaita. Diyak pa'y nabirukan jay makinkanigid at chinilas kaw. Ha? Awan pa'y? Isumot lagayam apangis day ta chinelas yo, auntie. Ay na, nang pido taklatan na ijay balay iti partner na. Uray pangis. No asino nga ta at tinangalala. Palis-disong pala yung dito dakkel nga hambag no lumuwal ka manen. At dapay jak na ala. Iso nga agsubliak ijay kasaran. Anya? Yung ijayak likod amapan. Ijay kasabaan. Anya tinalipata mi chay? Basta, no ibagakin ka, amok adinak tumot laang tulungan, tanagado asaong. Upat atugaw ko naman. May sakin nila kay ko. May sa kanya. Dahito dwa, para kadagiti anak ni. Mayatin. Kompletong titugaw iti kusina. Ay, bagkata ka. Ay na, medyo nadagsan mat Ang kabailak abagkatin. Para dahito lang. Gomit, iya kasalan dagiti nakabil mo di talamisaan, bakit? Mabigbig mo? Nagtugawan dagiti ninong kaninang daytaya. Iso nga agulimag kan. Ay, sus ka. Awan radikal alamiden. Adan tugaw tayo. Sige, iyawat mo man kit di kanyak day tadakkel nga hambag ko. Irwar kon dagiti karga na. Ay, sus. Plato, met. Adda partner na day ta aman lukong. Adda pa'y Ha? Tinidol kang kutsala. Kaslaak na pan nag-shopping niya. Ay, bakit? Mabainak iti daytang alamidem.
pagpainam ko, ma. Saan kan amapan makikaskasal? Takas tamit ti alamid mo. Ay, agtal na ka man. At damanan kasaran di tabagatan inton umay alawas. Na. Mapanak manon. Ay, ulay saan da ka man inimbitalan? Uray sa andak nga inimbitaran. Mapanak lata. Nya day tuyen. Makin kanigidmit asinilas manin. Ayan na ngay, di makinkan naman. Pati sinilas inalam. Ay, jaksamot na ala di makinkan naman na. Ket anaan mo yung mga dito sinilas? Nooan med di partner na. Pampanunudag nga ron. Panunutin pa ilaeng. Ang kakidin isubli jakin ko ka. Isubling ay bagbagamot dita. Ammom no sino ti makin ko ka. Amo, ngamjak kayat nga ibaga. Ang kay subli. Ay, di naksurwan. Yes, nagita pingpingkan. Malmalukong kas kadakot siya lang ay nalam. Ang kay subli amin. Agtal na ka man dita. Oh. Api nga isubling ngay. Napan ka lang aludin nakipalanit. Nangiyawil ka pa ila iti kumkumpul me. Ay na, saan ka man akastalakay? Barang umimas man mo ti panangan ko. Tanapintas, kanangin na plato ti panganak. Nagadukit nga di mo alamida din. Ulay man pa'y mangan kalaing dita plastik apinggan. Naimas mo tulat ti panangan mo. Maibos mo ti may sa anapun no abandihado nga inapoy. Anya kalakit din aya. Nay, Nora, mayat mo, ti pa nagre-relax mo, di ta paraangan niya. Ay, wala na. Nagpariir dito'y sirok ti kay Mito. Nagmayat man, day tatugaw a pagtugtugawam? Ah? Wala na. At dapay tugaw ang nakaparabaw kadag iti sakam. Kut, umay kamot anana. At dapay dito'y tido atugaw. Pagtugawam di may sa. Pagparabawam kadagiti sakam to may isa. Ayun gayam, apay, papananyaw. Ay, imbaon nakman ti kaanakak ani Evelyn, amapan ko kanubiro kan di mapukpukaw atugaw da. Ah? Adda mapukpukaw atugaw? Opat, Nora. Green. Kat jay kunana, kagat-gatang dangamin dagi jay atugaw. Kat nakitak agrin day tapagtugtugawam. Ah? Aywan, green gayam. Adda kanukat tinakasurat nga initial da nga agasaway jay sirok titugaw. Ah? Adda? Nan, kitaak man, kitaak dita sirok titugaw. Ah? Ay na, tugaw mi day to'y nana. Wan, amok atugaw yaw. Ngam kayat ko lang nga siguradwan. Sige, kita man langan. Kita dito'y may sa atugaw. Oh, Nora, bakitam day tao'y. I, ken, B. Kayat na asawan. Evelyn, ken, Ben. Ini, aywan. Do talaga ako kam. O di Nora kumati nakasurat. Saan ka day? Ay, wingarod na. Ay kat nalawag aday to iti mapukpukaw at tugaw da Evelyn. Amin dagito'y upat. Katwan, agpapadadamat iti kolor. Mangibati kayo matay iti uray maysa. Ay na, at dapay ka kanumapukpukaw a plato da, kas kada malukaw, kutsara kan tinidawr. Mabalain, amapan ko kitaan dita kusina yaw. Amangan laeng nunayawid da dita. Ah? Ay, saanan? Inakalaan nana. Konakag, nayaw awan da dita kusina yaw. Ay, anya lakit din agam gamit da kita aya. Wanan, inakalaan nana. Ay, Nora aya. Jay samot makin kanigid at chinilas kaw day taad da dito'y ruangan yaw. Ah? Hay, nayaw awan mo't lang anana. Ay kat ala akon manon nga aldaw a birbiro kag.
Pampanunutag, kasano anayaw awan dito'y balayaw. Oh, bakit? Ay lang ka nakitiin niyaw awin mo agam gamit. Awan damit din dito'y balay. May inala ni Nana Merced. Oh, makitam lahat ang alamid mo. Kababain, anyala ang anti maibagada. Nakipalanit ka lang aludin. Nangala ka pa ito ka magamit da. Ay sus. Saan na kun nga ung tantay subli kong? No sanda pa nga umay alain. Di mo isubli da gijay. Anyala kit din aya bakit. Dakes nga min, agala iti saan mo ako kwa. Deta ko matilaglag ipem. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay na, asino ayan dito umawag kan ka, girlie? Hey, tingarod nobyo. Ibagam ngamin, asaan nga umanawag Amo namat ang madamati trabaho? Di na ay amo ti office hours? Amo na, friend. Imbagakan kwa na. Amo namat gayam. Ngam apay nga ron nga umanawag. Ay, jakman amo iti daya tao. Uray ibagak asaan pa nga umawawag. Ibaga namat akailiw na. Ay, nalabas mo tinobyong. Aywan gayam. Talaga ka di akas jay tinobyong? Ha? Apay ka di. Sa bali mo ti pormana No daduma, nakapolo sa nakashorts. No daduma man, sa bali ti pormana. Jak maawatan ti tasty nobyong. Sika talaga, Mayla. Tauyawang pa yung tinobyo. Ay na, pasensya kan girlie. Saan ko nga uyawan? Ngam ibagbagak laang tipod no. Si Kamot Orlando, kinunakmat kan ka adi ka umanawag no kasdi nga oras. Gaputa madama ti trabaho mi. Pasensya ka na, girlie. Kailiw ka nga rin. Si ka talaga Orlando. Kat, nagapon ka di. Ijay balay, mahal. Imay naklang arod sinukon. Uwan, mahal. Napisina. Ano kaya mo? Inta pa'y mangan. Ay katun mahal. Tapno maturog aklaan ng inton makaawid Mahal, damagan tanto ijay kasyiraan. Sa bagay. Mabait lang taibusat pa'y day di Diyos ko. Una, hindi ka mat-apapurain gan. Ay. Ne. Ayan na nga tada dya wallet. Apay ka di, mahal. Di ka mat makatal na. Ay na, nalipatak magganti wallet ko, mahal. Anya? Mahal. Hanggang bayang. Makisarita kiti kasir. Ibagak nga isublik to ti bayat tikin ng ta. Ay na, saan mahal? Sana bali? At damot tinabat-bati ang kwarta. Siya kunti ang bayad. Oh! Ayos ba na yung tibiyang dulyos? Naragsak ka ma, ito Orlando. Ay, kita ma. Ang mga numaatake ka. Gapoy, tinalaos aragsak mo, pare. Anya? Apay, anya launa ti pakaragsakan. Ayos man ang tipugis, Pards. Nakapangan man ang titao diyang inginahin na restaurant. Anya? Kasano ang nakapangan ka? Kit awam mo ti kukwartam. Taulti mo ngalam aba. Kit inutang mo pa iya store ni manang ko. Ay,
Anya ti usar ti girlfriend nga. Anya, nagdiskita ramanin ti kayan ayat mo. Saan pare, inusar ko lang ti utak ko. Ay na pare, di ka unay. Ang mga nung makaala ka iti sakit iti tiyan, gapo iti daytang at aramidan. Anya? Wen pare, wano saan? Ang mga nung maltutan ka, intun sumarunong aramidan mananday ta, iti girlfriend mo. Kunam ngayon imasa matilmonan tinaima sa taraon. Hanggang malakjo kagaya man, pare. Sikamad pare, kasala ilunlunod na kung iti daytang ibagbagam ah. Girlie, ada ka di ba kwartan dita? Apay ka di Mayla. Umutang akpay ko ma. Awan ka no ti allowance de kabsat ko nga ada iji syudad. Bayadak to intun sumarunong nga sweldo tayo. Ay na, pasensya kan Mayla. Adda ngam umanay lang allowance ko aging gatapos. Ay, kunak ano di mon inibus ti kwartam. Adda ko ma. Ngam napan asa nga ribo mat ngamin ti binayadak iji restaurant idi Kalman. Anya? Napan ka ng restaurant? Kunam nga agtipid ka. Ngam napan ka matgayam ng restaurant. Sakat, di ka pa'y nag-ayam. Ay na, sa anak ko maamapan. Ngam inawis na ti boyfriend ko. Anya? Inawis na ka, anangan? Ngam si ka matgayam ti nagbayad? Ay, manumot day ta boyfriend mo ah. Agawis ije restaurant? Ngam saan mat nga iso ti agbayad? Ay na, denggan nakpay ngamin Saan ko maasyak ti agbayad? Ngam nalipatan na ti wallet na. Anya? Saan ka di akong parem dayjay nga Orlando, Julius? Kitway, apay ka day. Jak ngamin kursunada ti panagrup-rupa na kat. Anya, among matayan no, korsonada na ti panagrup-rupa, Mayla. Kaslawan ti panagtalag ko iti dayjay alalaki. Kasla ngamin gungundawayan na lang ti gayem ko. Ha? Wan, kaslamanan idi na minsan. Inawis na ti gayem ko ang mapandamang restaurant. Ngam idinalpas daanangan, ni madgayam girly ti nagbayad. Anya? Wan, ti rason na kano, kat nalipatan na ti wallet na. Ammo ko na dya kumpare. Ada ti loklo ko na. Iso abagam ti gayem mo. Asaan unay nga agtaltalag kin Orlando. Ay, kanayon ko mat abagaan. Ngamjak mo iti dayjay agayem ko. Dangamat no maipapan ni Orlando. Nainlap siguro kin Orlando ah. Ay naku namon, Julius. Kat day ti matduldog nga Orlando, hut-hut-hutan na mat ti gayem ko. Tamatin anangan mahal. Inka agbaya din tamapantan. Mahal. Oo, apay ka di mahal. Mabaling ka diya, si kapay lang tagbayad iti kinanta. Anya? Pasensya ka, mahal. Yung awam mo tang tiwari ko. Ang mga no, damot din ang sipdot itay ija market adyak na si putan. Anyan? Pasensya ka talaga, mahal. Sana bale, bumawi ak tuntun sumarano. Ay, agra-ira ka naman ngamin dagiti manipdok ka. Ala, inta nga roden agbayad Orlando. Tapno rumarta dito yan. Ay na, pasensya ka talaga, mahal. Ala. Awan ti problema. Tumakder kakit diditan. Tain tagbayadan. Tapno makarwarta dito yan. Ta sumublat mat dagiti daddo maamangan. Kasano, mahal? Itulog ka ni Ibalayo. Saanan Orlando Santos Domingo? Inawagan nakmutan iti buo anagang ko. Anya nga rin ti kayat mo? Orlando Santos Domingo, alias Mananggundangway? Sadot, imot, kan gago. Dayta ka di ti kayat mo amangag, ha? Nini. Anya ka di dagita nga ibagbagang, mahal. Diretsaan kan Orlando. Ngam dayto yan ti maudi apa nagkuyog ta. Gaputa itamit lang, makiwin na swasakon kan ka. Anya?
Saan, mahal? Ay, ayatan ka among dayta. Ay, ayatan na. Wano, ti kwartak laang ti kayat mo. Nakadlaw akong Orlando. Idi payla ang apal-paliiwag ti aramid mo. Umab-abuso kan. Agasam, tunggal rumwarta, siyak gastos. Awanan ka itibain. Gaputak kundi awis ka, ngam siyak matlagayam tagbayad. Pasensya kan, mahal. Jak mainggagara dagi jay. Gaputak mairan-ran na. Nalipatak ti kwartak, kinasipdot ti walit ko, mahal. Daan dagitan arason, Orlando. Ti kunam kit di, kayat mula ang tilibre. Iso nga ita, agsinatan, gaputadikan kayat, gapu itinaalas nga aramid mo. Anya? Nakiwin na swasa kon kini Orlando, Mayla. Kasta ka di? Wan, Mayla. Ay na, kablawan ka, girly. Congrats! Anya? Kablawan ka, ah. Taka maudyanan na, utak mo na ang gumana. Anya? Ay, kunaklakit di no agnanayo na nga agpalpalo ko kalatan iti dayjay nga Orlando ang manang gundaway. Nasaya at mat, tasi ka mismo tinakiwin naswas kan kuana. Wan, Mayla. Gaputa na ka Amerisa. Pudno gayam dagiti ibagbagayo. Agun-gundawayan naklaang ni Orlando. Nasaya at mat tasi ka mismo tinangibaga iti dayta. Wan, gaputa saan laanam na minsan nga inawis na. Ngam siyak matgayam tagbayad. Ado dagiti rason na. No saan na analipatan ti kwartana, nasipdot. No saan anasipdot, natinag na iti kalsada. Hay, anyan, makapaturn off my life. Ay, yawan mo, Orlando. Imbreak na ka magagaya man ti girlfriend mo. Wan nga ron, pare. Ay, kahit nasaya at mata, pare. Na, nakiwin naswas lang arudang kanyak. Kibagam ki din nasayaan. Ay na, nasayat ko na tapno dimon kun dawayan. Kasi mo di tao, pare. Ha? Manumot din aribo tinagastos na king ka. Isos tulay, tainsina na kan. Tapno urnungan na kide, ti kwarta na. Sigamot, pare. Kanunungan pa'y mo ni girly mo. Uwan kasi mo't agun dawayan, pare. Naimbag man, tasaan ka analtutan itinaudya pandangan nyo iti restaurant. Ay, saan pare? Jak, itulo ka. Jak, kaya ti maibabay ni ti restaurant. Nay, handa magambasit bayin mo, pare. Ape, adi ka mabay na mga niti saan mo gayam abayadan. Siga talaga, pare. Ura na minsan, awan pa'y ti ko na masuportaran na kamay. Ape, kung masuportaran ka, pare, kilo mo itagit aramid mo. Sana bale? Pag-aaramak tumanan iti sa bale. Ay, katuwa na, pare. Nay, agan-anad ka, ang mga nusika mo ti pagkwartaan na. Anya? Patyan Cindy, I love you todo. Awan preno, uray maibangga dya kanto. Anyan, kas kamot lamang loklo ko Orlando. Kasano ang mamati akan ka, kat kas tamot ibagbagam, kas lalinya ti agar-aram abala. Sigaman Cindy, amumat ay ti balang agaram. Anyat amok ngay Orlando. Patyan na kuma Cindy, talaga ngay ayatan ka. Pudno ka di dagita Orlando? Uwan Cindy, cross my heart, patyan na kuma. Aramidag amin nga ibagam, tapno aklo ng laang ti panagayat ko. Agpaiso, Orlando? Uwan Cindy. Sige, agkaman nga rod dagiti dapan ko. Anya? Kunamat nga aramidam amin nga ibaga. Sige. Aramidag Cindy. Agin papangina mo ito babae, Cheski. Sila, si kanto mati may sak. Angaw ko lang, Orlando. Ala, aklo na kon ti panagayat mo.
Mapantaman mo't mangan ijay nginginaan a restaurant, Orlando. Ay, wala. Areglado, Cindy. Manumot ng abulan ta nga agayan ayat. Ngam saan tapay anapadasan tinang restaurant. Keto na, Cindy. Day talaga yan. Awan di problema iti day ta. Wen, padasan ta timapan ijay eat all you can apanganan. Tapno aguma ta amangan. Areglado. Sikat ti makaumo, Cindy. Nabayag ta dito kayo, Cindy. Rumwartan. Umad-atong ti customer. Agbayad ta pa'y asak bay arumwarta. Cindy, awan pa'y ti kwarta kita. Mabaling ka di asikapay ti agbayad. Anya, awan kwarta, Orlando. Kunak man no adda pagbayad mo, tawon ka mat awan. Kunak ano, adamat ti pagbayad mo. Gaputang nagawis ka man. Awan, Orlando. Kan may isa, sikat ti lalaki. Iso arumbang asikat agbayan. Awan nga ro ti pagbayad ko, kunak mat mahal. Kat, anya nga ro ti aramidan ta? No agpada tamat nga awan kwarta na. Ay, sapay nagnina tinakanta. Saan kan nga agreklamo? Gaputa ad-ado ti kinan mo ngam iti siya. Ala, makaamukan iti babayadan ta, Orlando. Anya? Ay, sana mabali na pumanaw kayo. No saan kayo pa nakabayad, mister? Anya? Mabaling ka di nga sublimin to tibayan mi. Nalipatan mi gayam ti kwarta mi jalugan. Ha? Isubli after 5 minutes. Kan may salaing timapan mga ala, ha? Agbati ti may isa ka na kayo. Anya? Ay, sikan ti agbati, Orlando. Anya? Jaket Ang sinsinong ba't kayo mister? Kaya't nasuwan, talagang awan ti pagbayad yo. Sa nabali? Tagda ti remedy na dayta. Ikaw yung langin tikinan nyo. Mapan kayo di kusina, kat mapan yung inawan, amin nga inawan ni Jai. Tapno solve ti bilyo. Anya? Basol mo tayo ito, Cindy. Magibabayin ka. Apay asyak ti pabasulam ngay. Duata nga aking basol iti daytoy. Siga, gapot akong di awis ka. Ngam awang magagam kwartam. Ang damat ati basol mo. Wan ka awan. Ngam awan matgayam ti inbulsam. Ay na, sakit. Ano tinawan? Ay na, kababay hindi kas tao'y naginautan iti plato kas kada kaldero di na oras. Basol mo tadi mo imbaga adagos nga awan gayam pagbayad mo. Nagtigsi ako magayam iti kapsan mo tanang isabat iti kwarta. Ay na, jak kayat. Agungot lakit di dayjay. Kan may sa, or-orayak nga rod no adda irwar mo apagbayad. Kit mo or-orayak mo nga apan mo bayadan. Ha? Ay na, Orlando, naging inuray talagayam iti awan. Awan mon pare Orlando. No. Naranam ti pada mamananggundaway. Iso aga po iti kinalaing yo mananggundaway iti pada yo tao. Napasubo kayo kay ngarot adwa. Anya? Ketuan may paray. Kundi restaurant kayo. Ngam awan magayam kwarta tayo. Sapay ket ijay nginginay na restaurant tinapanan niyo. Naginaw kayo laka ngarodan iti plataw kas kada kaldiraw. Anya lagi di na ya. Ay na. Gusto na pare. Di na akong katawaan. Ay na. Naging inuray kami lagayam iti awan siya. Kita niya kay ngarap paray. Talaga kasta. Pare, nakamiris ako. Ha? San gayam ang saya ti mananggundaway ti pada matao. Kaputan nakarkaron to ti mapasama ken ka. No agbalatek ken ka ramen mo pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag,
dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Maya, isublik ka na ito ginatang ko kayong ka-t-shirt. Anya? Apay nga boyet. Diyan ka ang kursonata. Ha? Apay nga italaang nga isublim. Diyan nga rin nakikita. Sana mabalin tamano alawas nga dakan ka. Sana bali at saan kumat ngayon ususar? Ano yan? Ngam no di mo kaya't nga isublik. Mag-isublik ka lang ituray kagudwat imbayad ko. No isublik ti daduma. Dekat, lugi akon. Di alam nga rin dito isublik abado. Ay, ano yan aya? Ala, wanan boyet? Yan ni pari boye. Apay ka day, mayang. Insobre nakit din ti t-shirt a ginatang na kanya. Anya? Makapasudot. Uray ko ma, no insapsapa na nga insuble. Tap no inlakok iti sabali. Jack pa'y amo, no inusar na, wano saan. Ay, yan ni pari buhay. Saan amaw awatan ti ugali na? Kanayon akasta, no dagatangin na. Wan nga ron, saan anasaya at apangilakwan iti lako. Mang tadlaang iti pakalugyan. Ay na, inton sumarano, di mo laklakwan. Bakit? Ngam ipilit namat nga ron no gumatang. Ay kat ibagam ana ibusin ati lakaw. Kasano nga ibagak ana ibus kat makitkita namat. Ay, wingag paiso niya. Ay, hinya laki di na ya. Ay na, jakon kayat ako yugan ni Boyet inton sumarunong ayaban na. Apay ka di ba kayo? Ay na, di na kayat amin alako ijay sentro. Danda ni may sa aldaw mi ijay, ngam saan pa'y anakapili iti bado na. Anya? Nalabas ti kinapili na, atiw na pa'y ti babae. Ay, mawanta mo ti kapsat mo. Anya ay kat baro nga ron. Wen ngam nalabas ma. Apay, anya launay ayati kayat na abado. Ay kat jaga mo dinamag mo kumakin ko na. Sakit ka kurak akit kita inti panagpurpurma na. Jak amo no asino tinangtultulada na iti kastya panagpurpurma na. Ay na, mawantam ka din ni Boy at bakit. Talaga kasta, kita marangamin nagiti agtutubo ita. Kasta amin ti pormada. Ay, basta, nasakit ti matak amang kitkita iti dayjay apurmada. Ay na, kunak manan, nung sakit ti matam, di mo kaming kitkita na. Anya, kabalay ta ni Boyet, ibagam kit din ajak kitkitaan. Naman ng tila ako majakit. Ado Boyet. Mapanak man nga ro di balayo. Mapan ko kitahin. Ay na, di ka kuman kayat alakwan kat. Na, tapay mo't mayang. Di mo kayat ti customer? Kasano, kat inton mapalabas ti may sa alawas, isublim tumanan. Uray kumano isublim ang masapa. Ay na, saanin mayang. Basta siya tagpili. Siguraduang amangan no isublim kunakmanan. Saan nga rod mayang, danag mo na aya. Agtalig ka katiganyak. Ala, wanan Boyet. Urayan kanto, ijay balay. Manang Doris, nayo naman di kwarta. Apay, anya aya ti gatangam. Gumatak man iti jacket, manang. Apay, mano aya day ta jacket. 3,500, manang. Ngam kurang ti kwarta. Sigurado ka kadi akayat mo day ja jacket. Wan, manang. Amangan no inton isang pet mo, ibagam manen adi mo gayam kaya. Saan man, manang, kahit ko. Malangarod, nayunak day ta kwartang,
Ngam siguradwam lang at talaga akayat mo tigatangam, ha? Wan manang, di ka matanagan. Sigurado ka kadi? Aday tan tigatangang boyet? Wan mayang. Sigurado ka Tasaan mabalin ang maisubli dayta? Anya, apay ngay? Wan pinilim nga rod. Alangan nga isublim tumanan. Kasano ngay no jak gayam kayat? Ay na, boyet. Di kalatan gumatgatang kanyak no kastamot lang. Paglulukwan nagmatan. Ala, wanan mayang. Dahito yung talag. Alang nga rod. Ala amon dayta, kat di mon isubsubli Gaputa saan kumutlaan nga awatan. Uray agpakaasi ka. Anya? Manang Doris, jak kayang kursunada na ito'y jacket a ginatang ko kinimayang. Anya, kasano adi mo kursunada? Kat isungarod ti pinilim. Manang, jak kayang kursunada. Amangan mo kahit ni Manong Adrian ang sublatan. Ay salbag ka, boyet. Apay ngarod nga inalam no di mo gayam kaya. Kasano manang, kasla mayat iti impadas ko ibalay na. Ngam iti nagsarminga. Ay na, nagalas magayang timuya na. Ay salbag ka talaga, boyet. Sakat nagnina dayta. Basta jak kahit manang, amangan mo katawaan nakpay ti kadate ko. Anya, apay, adda ka di man ang girlfriend mo? Adda nga rod manang, kat agkita kami ko ma. Iso naggatangak iti barbaro at jacket. Ngam nagalas magaya. Ay no, diya ka mukan ka, boyet. Nalabos ka lalaki. Napili ka unay iti badong. Saan amaaw-awatan no anya ti kayat mo talaga? Ala, husto manang. Kaduan nakmang kiti jesento. Indag pili iti jacket kan pantalon ko. Ay masadutak. Amangan nuday talamang ipadpadas iti lakot aramidam. Anya laki din ni manang kuya. Saan man atay ta? Mala, agrobot kakit din. Taintaggatang iti pagpormak inton edit ko ti girlfriend ko, marang. Boyet, apay, babaero kamatan niya. Da kayo manang. Apay akas tamad na ti bagbagayo. Kasano kat insi naman gaya man tinobyam, na ibaga ti kabsat na kanya. Nasakit tirik na di tao. Apay akas ka. Inaram mo, kat inayat na ka iti kastaunay, ngam pasakit ang lagayam. Ay na, diyak nga ron ka ang kursunada manang. Kundi brace itingipan na, ngam di na magbagay. Kaslasaan pa yung brabras. Ay, diyak amukan ka, boyet. Ngam day to'y tibagakan ka. Saan anasaya at day taagalad ti may sa lalaki? Iso apang nga asim, tabaliwam day tanga ugalim, boyet. Ay na, uling ka di manang. No mabiro kak ti kapkap na kak ababae, agsarde nga katalagan. Sakbay nga armom ngamin ti may sa babae. Tingitingam anaimbag tiriknam. Siguradwam no ison ti kapkap na kam. Tano makirelasyon ka kadakwada, kat makiwin naswas kan tumalang, amangan numaisang makalaang. Anya day kay Manong? Pantalon? T-shirt? Jacket? Pantalon kan jacket ko ma, miss. Oh, dagitang man, boyet. Agpili ka kadagita naka-display. Awan na, kasaladyak makursunata tagito na. Ay no, boyet. Nabamban mo ka kung amagmag na. Adun apaglakwan tinapnapananta. Ngam di ka pa'y nakagatang. Awan nga rin ti kursunata manang. Mabalin mo mat nga ipadas, Manong. Oh, ipadas mo ngamin, boyet. Miss, awan. Jak kaya day daw. Ay,
Makaungetak ka talaga kan Boyet. Ay, mabit lang nga rod manong mga laak iti dagduma a size. Taman. One man, miss. Dagiti manong different sizes kan agduduma a brand. Agpili ka ditan. Awan tikayat ko kadagita. Anya ngay manong. Anya kita tipilihan. Awan, miss. Miss, pasensya ka na. Ngumawan mo tinakurso na daan na. Mala, intang arudan Boyet. Ay, unay kamutin manong. Winarawarayo amin alako. Di kamut lagayam gumatang. Sakit ag-agsapa. Ay, buwisit! Makitam day tang aramid mo. Nakaungat-kat nga rudkan ka ti sales lady. Ipilit na gumata. Awan nga rod di kursunada kalagitila ako na. Anya ayati kayat mo abado sika. Uray siya. Masurunakon kan ka. Manang, intamang kita iti daduma paglakwan. Barang adama kursunada Mapan ka siksika. Nabanlog akon. Anya, saan amanang kuyugan na? Alaman langan. Ngam siguraduam nga dagatangam. Tanusan, di kan kuy-kuyugan inton sumarunong ang pakadwa ka. Anya? Good. Kumusta ti date you iti sweetheart mo, Boyet? Bad trip nga rin, manaw? Apay nga eh. Diyan ka ang kursunada ni Layla. Anya? Un manaw, nakapimpinda si tiladawan na. Ng pandag magayam ka nagtaba. Anya? Un manaw, isadya akong kaya't atiksan ganawagan. Agsapulak lang iti sa baling agbanin na girlfriend ko. Un manaw, kasano, kapuro filtered gayam nagitiladaan na. Ay na, naklakit din, kasi kinapintas na iti personal. Tanakadyak patak kumakay. Ay na, di ka unay, Boyet. Di mo pagayaman ni Ayat. Tasaan anasaya at data? Boyet, anya di ibagbaga ni Manong. Adi mo kanukurso na dati girlfriend mo, ha? Uwan manang, diyan ka ang payat ni Layla. Anya? Kasano, inalilaw na. Nakapimpinta si tiladawan na. Ng pandak magayam ka nagtaba. Ay na, unay kan aya Boyet ading ko. Saan anapatag tinaimpisicalan alanga? Basta manang, diyak kursunada ni Layla. Mangsapulaklatan si sabali. Ay, diyak amukan ka. Napili ka launay. Napili ka iti pantalon, jacket, aminin abado. Sa ita, pati girlfriend mo, ibagam adi mo kursunada. Pangmanon ni Layla girlfriend mo. Di ka katagyaman tayo nayatda ka. Ay nabuyet na imbag tanarawot ka. Tanusan, ang mga no ultimo makan kat napili ka. Anya? Boyet, abay ngay. Nagkari ka kanumat iti kasinsin kung nga ayatan kan ipatag mo. Ngam apay ka no adikan adparparik na kan kuana. Maya. Saan anasaya at ay tanga aramid mo, Boyet? Inarang mo? Inayat na ka sa ita? Pasakitam lagayam? Kasano kat manangan lilaw, may? Apay anak ko namday ta? Kasano, kat napintas iti ladawan na. Ngam idag kita kami iti personal. Pandag magayam kung nagtaba. Aniya? Kat isuman. Apay, nasayat ka di tayo dyan inaramid na. Ay katda kayon ati agsarita, maipapan iti dayta. Tilaang maibagak, kasaritam anaimbag. Saan atay kala at adi ka agparik na? Kat agpampanunot mo't iti anya lalitat, jay maysa.
Mapan ka manen makidate iti girlfriend mo, Boyet. Wan manang. Amangan no inton sumangpat ka. Awan manen. Ibagam manen adi mo kursunada ni Glyza. Hey, makita amanang. Anya? Isong aron nga dati date ako nada. Tapno makita ken ma'am amo iti personal tunggal maysa. Ay, Boyet aya. Jak amo ti saritaeken ka. Apay ngamin nga ararmam ti babae iti text. Kat di mo pa'y nakikita iti personal. Kasa talaga amanang. Serious man ti girlfriend mo, Boyet. Apay, kas labado aya dagiti babae a pagpilyan, no di mo kayat basta ibatim latan? Kat nalakaso katam? Ay na, Boyet, di ka unay. Amangan no gapo iti kapipiling. Isarsarak mo kit din day tabagin. Manang. Kat kasano nga ni kadiglay sa ti last girl mo. Manang. Oh, apayakit kita naklatan, Boyet. Manang. Dakam ko at ni Glyza. Anya? Apay ka di manen. Masino nga iti mangayat iti at da diferensya na manang. Ay na, diyak lakayat. At da diferensya ti ima na. Kaslakin nilay lang apandak. Anya? Ay, daytan ti bagbagaken ka, Boyet. Gapo iti kapipilim. Day talaka nga rod. No kumaimpapatim dagiti mo na a girlfriend mo, saan siguro akas dayta? Problema k manang. Gaputa ko na naasurutan ng kasurutan. Gaputa ingkarik nga ikalay sa manang. Ano niya? Boyet, rumor ka dita. Boyet! Apay ka di manang. At dadaglay sa. Ado ti kakadwana. Ano? Amangan no pinaypayso na ti imbaga na asurutan na ka. Susapo. Ala, rumor ka ditan. Inka makisarita kadakwada. Manang, anya daramidag. Anya ti baka katakwada ngay. Talaga jaket ni Glyza. Ay kat inka kasarita Basol mo mo ngamin. Kari ka akari. Ngam saan kagayam asigurado no iso ti kayat mo. Basta manang, jak kayat ti adda referensya ti manang. Iba kayo nga gahudan. Daytan tuma ngaming ti ibagbagak idikan ka. Ngam dinak matdanggan. Insarsarak mo nga ruden ti biyag mo, Boyet. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Na, apay aday tati kami setam lakay. Apay ka ti bakay? Kano uniformiyo iji trabaho yu dayta. Ay kat sa nabare Awan mo ti dakas na. Wan ang amangan numamansyaan. Kan apay, komportable ka kade anak ka uniforme dito'y balay. Katuan bakit? Na. Apay, anya tinagdumaan na. Parehas mo ta t-shirt mo lang. Wan ngam uniforme dayta lakay. Para kumalaang ay iji trabaho yu. Amangan numamansyaan pa'y no isuot mo dito'y balay. Adula amin. Sa anak mo't nga ubing Ay na, makamu ka nga rodeng. Apay, anta ka diti sirak kita, Arbeng? Awan, pare. Apay nga ron anak ka uniforme ka ngay. Ay, trip ko nga ron. Anya? Apay, adaya ti dakes na. Awan mo't kid diya, Arbeng. Ingam, kasla sabsabali kami nga gisusot iti uniforme. No saan tayo sumrag iti trabaho? Adula amin dayta. Ha? Isumat lang nga isu, Karding. Awan tinagdumaan na.
ni Manong Arvin? Oh, apay ka di ading ko. Ay namanang, namantya-mantyaan matan. Kasladaan pa yun aming abado na. Ay na, kasano kat saan ang mabagaan ni Manong mo? Kunak adi na isuot dito'y balay dagita barbaro akawas na. Ngam dinak matipangag. Ay, isumat lagayam akas to'y dagiti kawas na. Ay na, na din ko. Katibado na dito'y balay, bado na ijay trabaho, bado na ijay pasyaran. Agisuot to pa'y iti uniform ijay punsyonan. Anya? Na ding, iso akanayon ko adilawan. Tadi na mo't ibagay dagiti isusuot na iti papapanan na. Masapol ng korderak manan gayam iti uniforme, bakit? Kasano, katdaan aminin ay uniform mo. Iso nga rod ako na nga korderak manan. Kasano ngamin kat us-usaramat dito'y balay. Kunak ngamin nga ijay lang ang trabaho yu ti pangusaram. Tapno saan nga agkupas adagos. Ay na, sana bali ha? Ta libre mo ti uniforme, bakit? Wana, ngam amangan no adamot maibagadag iti katrabahwam. Sika akanayon ti agpaspasukat iti uniform. Ay gano kaya datag pasukat? Di agpasukat naman. Anya? Pare, kahit mo ka ditag pasukat iti uniforme. Apay, agorder kayo iti uniforme, pare. Saan? Ngam, agpasukat ka nun ni pare Arvin iti uniforme na. Iso nga, agdamdamag TSR, no ang tagpa-order, tapno agigitanan. Anya, sukatan man ni pare Arvin ti uniforme na. Wen ka no pare? Ay, anyan, agkara-order mo ti uniforme na. Kasla ka-order na lang, hindi na minsan na bulan. Kasanasan ngagkupas dagiti uniforme na. Kat isusuot naman ngamin ni Jabalayda pare. Anya? Gawin pare, naka-uniforme lang tayo Jabalayda. Isukas niya nalaka agkupas dagiti uniforme na. Anya? Wan pare, eso di kan mas daw, no apay ang binulan nga gurder iti bato na ni Arbing. Bakit? Inggatang takmat gayam iti barbaro a kamisita ng jacket ko. Wan nakay, ngam pangasim Taiwanam dagita akawas mo. Anya? Amangan no inton sumarunumanen alawas, kat naman tsamantsaan tumanen. Sika, bakit? Kat, isumat. Nagkatangak gaputan nakitak dagiti badbadom. Daan mat aminen, sakit naman tsamantsaan dagiti daduma. Isoya? Ay nawan lakay, takasano, usaram ditoy, usaram ijay. Sika, bakit? Kat, isumat. Iso nga aywanang matibadom. Tapno saan tayo agatang-agatang. Ay, unay matenti kastoy lakay. Abay ka di manan bakit? Kita ang mandag ito'y badom dito'y, nakawarwara. At dalang arudan jay baks ako nak apagkargaam iti badom. Ay na. Di ka din agungat bakit? Agdardarasak nga nut itay, iso akaalaklat na iti badok. Ay, adalin nyo manmat nga agisimpay ti kawasyo. Sana kastoy ang nakawarwara. Bakit? Apay, asino tinamnamain nyo amang yurnos? Siya, ay nalakay, saan akanayon kat addaak dito'y balay? Saan akanayon kat addaak amang urnos kadag iti warayo? Ay na, huston ko nakmatan bakit? Di kan agungat, ang lalaki din. Tamot gayam akabailan ti trabaho ta ijay garden. Ay, wan nga rod ading ko. Damagak man kin ni manong mo, no kaano ti awan sirrek da, tapno tulungan na ta. Ay, wan man manang, tani nagadugaya man ti maimula. Ang mga nubumayag, nududwata na ang.
Wan nga rod, sapay awan ti maitangdan, numanangdan ta iti kadwa tangagmula. Ay, wan nga rod manang. Isong ano san pa'y ni Manong ati tumulong? Wan, kasaok to inton sumangpot. Sana bale, tanagagat ni Manong mo. Sigurado akayat na. Nga masapol nga aglangan iti trabaho na. Sayang man ti maaldawan na. Ira na tayo inton day off na. Tapno addawaya na tumulong kadata. Un ama nang. Ay kat, intayo nga ruda na ba kay? Apay, papanantayo ka di lakay. Na, kat no si katinang ibaga ang mapantayo ag mulay di garden ita. Naa? Oh, apay, kaslanak lahat kay timbaga. Mapan ka ijay garden akas tatilangam. Anya yati problema bakit? Nakapormal ka mapan ijay garden? Naka-Amerikana ken puraw along sleeve ti suot mo? Ay na, awan nga rudon ti mabiro kak akawis ko. Nagituldulinam ngamin, ay bakit? Anya nga awan, ket no nagado ijay cabinet. Ingka man nga ron mangala, tasukatak nga ron da ito gawas ko. Ay na, sika talaga lakay. Amangan numamansyaan manin dagita. Usarum to inton adda manin event ijay trabaho yo, akasapulan ti formal attire. Mala, wanan, bakit? Imbag ta saan mo pa'y nga insuot tay necktie mo? Anya? Nakapormal ka nga rod amapan ko maijay garden. Di insuot mo pa'y kumatay necktie mo? Sika matina, tila sa asawang. Ay na, umlekak nga rod kan kamanong. Garden ti papanam. Ngam Amerikana kit din ti isuot mo. Ha? Kasano? Kadyak mabirukan dagiti gawas ko. Yan lang ngaminan na ya. No sa dino ngamin ti pangidulduloinan ni manang mo. Ay na, tasyak manen ti pabasulam. Nagado ijay cabinet. Ngam pinaglalaok mo ngamin dagiti kawas mo ijay. Para trabaho, kan kawas mo dito'y banay. Oray isinak, pag nanayunam tumanen. Anya? Si kamot gayam ti akin basol, manong. Hala. Urayan na nga rubit. Mapanak bagsukat. Wan, tapno mapantayon. Amangan no agtudo manen, inton malam. Wan nga rod manang, sapay nalawat timulaan tayo. Barang malpas kumaitay kagudwa. Taure ituloy tanto inton bigat, ti saan tayo amalpas. Nakapigpig sa tidarang tinin. Agpag na pagnakamat, Marilisa. Ay, wan takasapulan pare. Adala umay ko ibaga. Anya ka dili tamare? Umay ko la kumasingiran tay utang mo, ujay tersena. Ha? Utang? Nene, kasano anak ka utang ka kay tersena, mare? Si kamot pare. Angaw ko laang dayta. Ay na, unak laki din nagpaiso. Mas dawak kami na, pasanak mo't anap na pa ni Jibalayo. Nabayagan tayo din na udya pa nagsangumigin nila kay mo. Pasensyakan pare Umay ko la ka di ibaga, akasangay ti inanak yu iti bunyag inton bigat. Isu nga umay kayo to bigat gaya man ti kasangay na. Un pare, isu adi yu liplipatan umay kayo to. Sana bale, tawan mo ti trabaho yu inton bigat. Holiday mat. Ala, wan mare. Namnama ti dadarami. Kitagyaman kiti panangawis mo kada kami Wan, kat ibagam to kada kumari Tani, jak matan maranranaan dito yung garden nyo. Imuno na kami na nagawid mare. Mapanagluto, iti pangal daw mi. Un nga ron, pangal daw gaya man. Ala kasta nga ron. Agkikita tayo to, inton bigat.
kasangay gayam ti anak da Marilisa inton biga. Jay ka di anak ta iti bunyag. Wan ba kay? Ay kat mapantayo ka de. Ikaw na. Amangan mo't. Amangan no agapos ti kumarem. Napan ije garden ni Daldaw. Imay na inyawis. Amangan no idi na panak nagluto. Wan ba kay? Ala, wan nga rod alakay, mapantayo. Imbag tabasit laangan ti saan anamulaan ije garden. Wan nga rod ba kay? Gambay ang pay deta. Mapantayo pa ije balad da Marilisa. Tapno awam, mati may bagbaga na. Apay adi ka pa'y nakapulis lakay. Mapantayon ang. Damdamalang bakit? Na, anyat orasan. Aldawan. Kababain mat ano maira na apan nanganan sa tay tula sumangpat. Ay na, urayak lang ang mamagaan dyan sampay ko pantalon bakit? Anya? Un bakit? Awan gaya mo ti may suot ko. Iso nilabak tayo may sa pantalon ko. Tayo suot isuot ko. Sa nabalit naspin da dyan. Mamagana dagos. Ay nalakay. Dayta ti bagbagakin ka. Di mo ngamin usaran amin a pantalon mo dito'y balay. O kita am dayta. Adda pa panam. Ngam urayang pa'y amamagaan ti isuot mo. No kumangamin di mo inusar amin a pantalon mo agraman dagiti barbaro. O di adda maisuot mo amapan makipaskan. Bakit? Ay na, agbati ka laangan lakay. Tano urayam amamagaan day tapantalon mo. Kaano tayo amakasangpot ijay balay da Marilisa. Inton alas 4. Anya. Maribina, nilakay mo ngay. Apa ati mong kuyog? Ay na, masadot nga umay pare. Nay, itaman pa maray. Ay, jakman amo pare. Iso tinangibaga idi kalman nga umay kami. Ngam ita, nagbabawi mat idi agsapa. Anya, itaman pa ita. Wan nga rod, isupay mo tinagtiks kanya kiti kalman. Imbaga nang agsasabat kami ita dito eh. Jakman amo no anya ti pampanunutan na. Takalaat mat adi na kayat idi agsapa. Nagadumot gayam ti sagana da Marilisa. Un alakay, lugi ka, tadi ka na pan. Uy nga rod, naimbag tadatin niya awid yo. Naramanak uray kas kasano. Ay, si kanto mga min. Inulbudak pa'y nga rod da pare karding kan pare Jomar gapukan ka. Ha, apay nga min bakit? Kat, alangan mat nga ibagak nga awan ti isuot mo a pantalon mo. Anya. Ay nalakay, day tangamin ti ibagbagak idikan ka. Di mo irwar amin abadom, tapno adda madadaan nga usarum, inton adda papanam. Tinading ko, kaduan nakman? Apay manong, papanantang. Inta man naggatang iti kabinet? Ha? Wanading, intaggatang iti uray dua a kabinet. Inaman pa'y analagip mo agumatang iti kabinet, manong? Wanading, tapno daman ti pangikarga kadag iti badbadok. Ay katwan ang amin, manong. Di mo paglalao kang dagiti badong dito'y balay, kang dagiti badong ijay trabaho. Iso nga rod akinunak, akaduan nak, tapno intaggatang iti kabinet. Tapno dati pangidulinak iti badok ading. Alawan, manong. Sigurado, maragsakan to ni manang apaman ang makasangpet. Nay, agkup-kupin ka mat, lakay. Wala bakit? Tapno di kan agong ungit. Ay na, maragsakan akman lakay. Ah. Gimatang ka iti aparador. Ewan bakit? Tapno daman ti pangikarga kiti badok. Para balay dito maysa. Ken dagiti barbaro dito maysa. Ay na. Agyaman naklakay, ta nakapagpanunot ka matlaangan. Wen bakit? Kaputa jakon kayat ama ulit marin tinapasamak iti kasangay ti inanak tayo ti bunyag. Jak kayat nga aglabapay iti isuot ko. Sakbay ama panak makiponsyon.
Anyang laki din na yan. Oh, kita manong. Nagmayat akitaan dagita badom. Nalinis. Huwag nga ro daling. Dahil ito'y tigayat ni manang mo kay. Unmat ngamin manong. Rumbang laing nga isinam ti para iti trabahom. Kan badom dito'y balay. Huwag nading. Wan manong, tapno mayat matla ang akitaan. Tapno saan nga ibaga dagiti tattao, asaan alablabaan ti asawam dagiti badom. Ha? Wan mat manong, tano naman tiyaan dagiti badom ang makita dagiti tattao, ang mga no ibagada adi nakaas-asikaswan ni manang. Anya? Inamamiris ko dagiti imbagbaga ni Tina bakay. Husto mo di imbaga na? Mangmangag ko nga ro ti saritaan nyo itay lakay. Makaisa makada kayo. Makaisa mga ro di jay bagbaga na itay. Agpaso magkadi piman. Ay na, bayamon. Ti importante, naamiris mon. Huwag magkadi bagay. Maya ngagbaso. Iso tinapatay. Wan lakay. Basta itultuloy mo dayta. Tapno na saya at akanayon dagiti badong. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.